Horlamada ailesel bir eğilim olduğunu söylemek mümkündür. Ancak bu bilimsel olarak ispatlanmış bir durum değildir. Yani horlama genetik geçişi olan, babadan oğula kalıtımsal olarak geçen bir hastalık değildir. Ancak bazı ailelerde horlamanın daha sık görüldüğünü biliyoruz. Ama bu horlama hastalığıyla ilişkili bir durum mu? Yoksa ailelerin genel davranış alışkanlıkları ile ilgili bir durum mu? O çok net olarak ispatlanabilmiş bir şey değil. Örneğin vücut ağırlığı belli bir seviyenin üzerindeki anne babanın çocuğunun da gene belli bir kiloda olacağını tahmin etmek gayet kolaydır. Dolayısıyla kilolu bir anne babanın zayıf bir çocuğu olamayacağına göre kilolu bir annenin çocuğu da muhtemelen kilolu olacak ve muhtemelen horlayacaktır. Gene bazı problemler, örneğin burundaki eğrilikler, bademciklerin büyük olması gene bazı ailelerde daha sık gördüğümüz problemlerdir. Dolayısıyla bunlar da horlamaya neden olan problemler olduğuna göre ailesel bir yatkınlık söz konusudur denebilir ama bu bilimsel olarak ispatlanabilmiş bir geçiş, genetik geçiş düzeyinde bir yatkınlık değildir.